Salama, bonjour, mbola tsara. Akory arô, magnategna ho tekitry ny mevava atsika jiaby. Ke navy za hikoragna amitsika jiaby. Ke magnategna koa fa hikoragna ty mba andesitsika mandiniky. Ya. Ke voalohany indrindra, za tsy maintsy magnano misaotra anarô tanora Gen Z. Tsy maintsy magnano misaotra koa mponiny jiaby mihady bitolo. Misaotra faraparany koa anarô kapisaty. Nagnano zay mety amizay nitsahatra ny olagna be nanjo atsika. Ke aombilahy milomamorika be ny vita fa mbola maro mitavela. Ke atsika mbola ravoravo fa mbola tapatapany vo zegny ny bebe miabiky atsika io. Ya, ke koragna nakany ihany ty mikasiky constitution lalam-pandorenana. Bakeo amizay tsika koragna koa zay mikasiky demokrasia. Ya, ke mikasiky lalam-pandorenana atsika mahagagagaga atsika nahazo indépendance tsika zegny tamin'ny année 60. Ny constitution tsika tamin'ny fotoagna zegny copie conforme ny constitution française. Mety akory moa fa mbola colonisé tsika tamizegny kelay. C'est mety micomprendre tsika. Fa tsika tamin'ny nagnano référendum tamin'ny 2010 ke tsy maro raha niova tamin'ny constitution tsika io. Misy point aroe donc maventiventy tao mikasiky décentralisation ndraiky mikasiky le régime parlementaire. Ke ny décentralisation ty ny soratana fofa amin'ny fiantraikany zegny tsisy raha firy. Nanjary état de plus en plus centralisé tsika. Ya. Ke igny zegny anisany diniky mila ataotsika avy eo. Ke ho za hoe efa firy taogno atsika zay indépendant. Atsika zio ty mbola miankiny amin'ny lalam-panorenana n'olo, nisoratan'olo. Ke zaho mahamenatra zegny ho za. Mahagaga. Olo manam-pahaizana be amitsika agny maro tio letrela zay. Hatramin'izao mbola i constitution ny olo nanjanaka atsika fo samboritsika miaraka amitsika ao. Igny iagnatsika mba mandiniky elatsika tsy mety zegny. Tegna karakarazany hoe contradictoire zegny le raha. Soi-disant tsika nahazo fahefa kanefa i bokon'olo igny andesitsika mihegny. Ke igny tsiny koa dikan'ny constitution ty. Azafady ela maky. Acte fondateur par lequel une société se constitue une identité et décide de l'ordre sociétal voulu. Se constitue une identité, et décide de l'ordre social voulu. Akory ataotsika hagnano identité tsika, izy koa bokon'olo hafa ampiatsika amitsika. Ke ho za hoe adositsika heky ny fanjanahantsaigny. Ya. Fotony ho za tio atsika misy olo mahay, misy olo mavita magnano raha. Ke izy io ty tokony fanomoa amizay atsika raha ataotsika mifagnaraka amin'ny etaitatsika fa tsy magnano copie ny sasany. Ke raha zegny tsy mora marigny fa tsy maintsy
le rafitra zegny tsy maintsy amboarintsika voalohany alohan'ny andeha lavitavitra. Ke za mbola edy magnatsipitsipi ny raha ty volagny iny fa ninakahy zegny mety karaha ty. Ya, atsika agny misy olo be, misy olo manga, misy soja be. Izy io ty fa hitantsika koa Gen Z, ireo zegny tsara ny raha nataondreo. Ke nagnino moa atsika ty sa mba avorintsika olo jiaby, olo avorintsika olo mba havita raha. Hitanakahy zegny amin'ny atsika zegny karaha magnano conseil des sages, ny olo mahavita raha zegny iny mety hagnano raha tsaratsara zegny amintsika io zegny avory reo jiaby fidigna tsara be. Ya, baka avy eo amin'izay zegny ile conseil de sage igny zegny manondro olo zay vonony hagnano conseil constituante, assemblée constituante. I assemblée constituante igny amin'izay zegny amezantsika karakaraha pouvoir zegny reo magnano les prochaines constitutiontsika, le lalam-panorenanatsika. Ke olo aby igny zegny mila olo mahay fomba. Mety misy olo baka agny lavidavitry baka ambanivolo, olo mianatra, olo mahiratra, mety zay olo sady olo mahay fomba mangala fotoagna atsika agnano lalam-panorenana tegna fanaoko amintsika fa tsy ny olo ozozaty io andesitsika andeha amolavolantsika ny fomba fiaignatsika. Ke le constitution ty raha tegna matomboko fotony izy io. Izy koa karaha tany olo matokin-dragnahary, olo chrétien zegny karazany bible boka izy io. Ya, amindreo musulman zegny karazany coran izy io. Ke agnaty io zegny le didy tokony hariagna. Ya, fa karefa raiky izy ty koa raha sorisoratany karefa tsy tonga lavitra le copie za mbola mipodiagny ndraiky fotony za karaha meloko zegny am'le raha fotony atsika zio zala efa tegna fa 2025 mbola ny raha n'olo andesitsika iaignatsika, ny raha tegna mafonjy amintsika zegny le lalam-panorenana. Izy zegny nin'olo zaho malahelo. Ya, ke atsika zegny karakaraha zio, c'est dans le chaos que va naître la lumière. Amin'ny raha jiaby madala amintsika io igny ahitantsika hazavana. Ke mangala fotoa atsika mety considérentsika atsika zio zegny année 0. Ya, agnamboatra itefy le fiainana atsika zegny amin'izay zegny mba hanatsaratsara le ho avitsiko. Ke oza hoe igny le eritreritrinakahy zegny conseil des sages, bako amin'izay assemblée constituante zegny magnano zay. Ke le conseil des sages zegny ireo io fa le assemblée constituante igny zegny kahigna amolavola le raha izy koa zegny fa vita. Ireo igny amin'izay zegny merci amin'ny asa nataonareo. Ireo igny zegny mety ravagniny baka avy eo amin'izay zegny soloagna olo hafa anatontosa le asa zegny. Ya, ke monsieur le chef de l'État be asa anao za raiky tsy mahavita raha jiaby. Ke miangavy ianao mba mitandregny hetaheta ny vahoaka amin'izay agnamboaratsika fiarahamonina milamy tsara be. Ya, ke sarotro izy io ty amin'ny zay choix ataonao misy tsy ho faly. Regny fa la France zegny tsy faly fotony ireo zegny efa nihitsy kombakomba tamin'ny ingiabe taloha. Ya, le efa misy zegny contrat fa signé-ndreo agny ke no avy izy io point d'interrogation amy raha jiaby amin'ny exploitation ny nickel, exploitation ny pétrole ndre minerai feny jiaby amintsika agny zegny. Ireo zegny fa misy projet fa avancé zegny nataondreo agny ke mitapaky izy io. Ke azova am'izay iaragna zao impody amin'ny olo nanjanaka atsika fa tongotongo zay fa andeha hitody kely ambadika ary zahagna izy koa misy olo hafa, misy tanàna hafa afaka magnapatsika. Misy exemple atsika ya en Afrique dans le Sahel
Alliance des États du Sahel. Hitantsika teo Mali, Burkina Faso, Niger. C'est les États les plus pauvres du monde. Voro nanjanaka roa tao. Izy io nangala fahaleovan-tenandreo reo. Ny roasindreo ny mpanjanaka, ireo mitandraka aregnandreo izy io. Milamy ke tsy faly ny sasany iny voaroka. Terroriste feno any. Ke izy koa zegny le choix ataontsika io fa ataontsika mila mitarika atsika amin'ny terroriste ty fotony reo tsy haneky. Ampatavitra atsika amizay atsika tsy mandeha amin'ny lalagna raiky moa zany zegny mety tokony hombatsika mba ho tafaboaka atsika. Ino ndraiky ny tsaratsara ariagnatsika atsika mikarakara izy. Azahoantsika vola le tsara ataontsika refondation, ataontsika restructuretsika raha jiaby amizay atsika tsy ho sahira eky amin'ny magnaraka magnabegna bokony atsika andininy karaha zegny ateo rehetra zegny koa fa commissaire karaha zegny raha be karaha zegny le raha zegny ho zateo fagnaraka amitsika fa tsy raha nin'olo agny zegny andesitsika. Ke zegny amin'ny raha jiaby zegny avory olo jiaby vonony agnamoatra izy amizay zegny olo jiaby se sentir zegny appartenir zegny am'le famolavolagna zegny le lalam-panorenana zay tady amitsika. Igny zegny koragna amin'ny resaka hoe constitution. Izy io ty zao ikoragna amizay fotony raha zegny boko mandeha miarako la démocratie. Isan'andro anao maregny démocratie. Le fangalandreo fanjakana io c'est pas démocratique, c'est un coup d'état, c'est ça. Izy koa za fo tsy tokony ahoagna zegny ireo mivolagna zegny fa tsika amitsika ao etatsika le raha tsy coup d'état. Le poniny sahiragna navy anareo maramila nagnampy le poniny amizay mitsahatra zegny le aty. Monsieur le chef de l'État Tsikitsiki Mikael, matoky anao zahay, matoky anao ny vahoaka, matoa anao navy eo ny fotoagna izy io ty ao antony. Ke ny raha angatanay mba izy koa misy choix ataonareo any, misy safidy ataonareo any ho an'ny tanitsika ty mba tianay nareo ndraiky ekipinareo magnambara zegny ny lalagna imboatsika fotony zegny ny raha tiatsika atao, zegny ny safiditsika amin'ny raha karaha zegny amin'ny ariagnatsika fotony zegny natao ndre ohatra zegny gasy tsy mahay ino raha misy amin'ny aony, ino ariagna amitsika ao ohatriny firy asa mba mety misy karakarazany fagnambaragna zegny karaha Mali avec Assimi Goïta répertorier na jiaby devolany zegny ny fanagnatsika ato karaha zegny itondrasatsika le exploitationnazy. Ke zegny ny ariagnatsika, zegny tsendriky atao aloha boka avy amizay magnano zegny atsika. Ke miangavy anao zio karazany tsy ataoko zagnahary fa anisany olo amin'ny jaly jiaby efa misy 64 ans zay hitanay mety hitondra hitananatsika io lavidavitra tsy agnadigna ny zanaka malagasy, tsy agnadigna ampy anonga agnabognabo koa ny toekarena ny fianarana
Ke magnantegna zay ia tsy ho diso fanategnana azafady, ia ke tsaratsara anao. Ke ry havako aby zegny amaranantsika koragnantsika ty lavalava azafady fa ny koragnantsika mikasiky constitution igny lalam-panorenana tokony amboariny tsara be fotony agny mihitsy zegny le votoatiny hitondratsika amin'ny lalana zegny tadiavina. Amaray asiky koragna mikasiky démocratie fotony izy io mivolagna démocratie zegny c'est pas démocratie, ino ma dikan'izy io? Ia, de zegny zegny ataotsika koragna izy amin'izay zegny mba samby mitondra ny hainy. Ia, ke zegny le za amin'ny koragna zegny tsy raha mahay raha be fa mamakimaky ela ty mba miandratrandratra ely tary eto sa ke ny raha hay igny zegny amijerico tokony mba zarazaraigny izy samby olo zegny mba mitondra hely amin'ny sa pierre à l'édifice volagniny vazaha zegny. Ke tsaratsara tsika jiaby misaotra nampidriny tadigny eka veloha